Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi lang pon sinang. Sukhoi Su-30 MKI fighter ajek Chokihola anglong along keklo dam ajok banghini Air Force atum apran kedam nang. Lower Amri Tokbi Rumso PS along kurusar charhipi atum aphan chek alu keron pon. Ex KPLT Welfare Society atum pen Dokmoka Forest IB along chethan chemu amei paman pon. Non kevangji MLA kilik ahut abangke Congress lapen ke APHLC atum alliance dosi BJP atum aphan parem pon vekji pusi Karbi Anglong District Congress Committee amei pu Roton Engti pen pachini pon. Upper Dahihuri PS along BJP atum chethan chemu amei paman pon. Non birta puthot angton pen lang pon sinang. Kedamtang Thari niphai pho arni, arni kangsam porphai throk ra minute phlikep ra pho apor malom Jorhat pen Sukhoi 30 MKI fighter ajek training mane seki aphan pangjar ponlo. Bonsitame kopai kelangno ajok pensi labangso fighter ajek sitame arni kangsam porphai throksi ra minute thomkep apor Chokihola Police Station keparlo pon Chokihola anglong ipi along pensi klodam railo. Labangso keklo ahir kangtang rak ajok pensi adung kedo arai atum sitame adim aklong pali dunlo. Labangso fighter ajek keklo pen ajok pensi India Air Force along pen sitame banghini atum apran dam nangjuilo. Apran kedamjui atum Squadron Leader Anirudh lapen ke Fighter Lieutenant Parvez Dukarar pusi pangthek ponlo. Labangso fighter ajek keklo ahir kangtang rak ajok pensi labanghini abangphu atum pen sitame abang arpum sitame elong achet pensi long ponlo. 7:40, 45 মানত এটা ডাঙৰ শব্দ শুনিছে, আপোনালোকেও চাগে নিশ্চয় শুনিছে। তো আমি শব্দ শুনি পাই চালোঁ, বাহিৰত ওলাই এইফালে পাহাৰৰ ওপৰত জুই জ্বলা দেখা পালোঁ। কালা পাহাৰটো আমাৰ ৰংখেলেং কালা পাহাৰৰ ওপৰৰ ফালে। ইংলং ইপি বুলি কয় ন? ইংলং ইপি বুলি কয় ন? মই কালা পাহাৰ বুলিয়ে গম পাওঁ। একচুৱেলি কালা পাহাৰে হয় এইটো। হয়, হয়। তো আমি লগে লগে আমাৰ কামাণ্ডো পাৰ্টি, আমাৰ থানা ষ্টাফ, আমি তিনিটা টিম হয়। তিনিফালৰ পৰা আমি পাহাৰত উঠিছোঁ। লগতে লোকেল মানুহ চব উঠি আহিছে। তো আহি পেলাই এৰাউণ্ড 12 বাজি মানত এই বস্তুটো স্পটটো পাইছোঁ। তো প্লেনটো ক্ৰেছ হৈছে দেখিছে। আৰু সেয়াই আৰু দুজন পাইলট আছিলে বুলি কৈছে। তো হেৰি নাই। দুজন পাইলট ঢুকালে ন? আছে বুলি কৈছে। ঢুকালে ন? সেইটোৱে আৰু। তাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যনটো আৰু কেইদিনমান হৈ যাব। এইটো তেওঁলোকে বোলে এয়াৰ ফ'ৰ্চৰ মানুহ আহিছে তেওঁলোকে। তেওঁলোকে এইটো পাৰ্ট চব বস্তুবিলাক কালেক্ট কৰি আছে, তেওঁলোকে ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিব। কি কি বস্তু পাইছিলে চাগে, ছাৰ? এইটো এয়াৰক্ৰাফ্টৰ পাৰ্টছবিলাক পাইছে আৰু পাইলটৰ বডি পাৰ্টছ পাইছে। সেইকেইটাই। তেওঁলোকে চবে কালেক্ট কৰিব, কৰি পেলাই প্ৰচিডিউৰ কি হয় কৰিব তেওঁলোকে। তেওঁলোকে এটা investigation search operation কৰি আছে। কিহৰ এইটো জেট ফাইটাৰটো এক্সিডেণ্ট হৈছে, ছাৰ? এইটো আপুনি অলপ ক'ব নেকি? এইটোতো গম নাপাম ন। আপুনি কেনেকৈ গম পাব? সেইটোতো পচিবল নহয়, মানে কেনেকৈ ক্ৰেছ হৈছে, কি হৈছে, এইটো ব্লেক বক্সটো পালেহে গম পাম। মানে এইটো কিবা জেট ফাইটাৰটো একেবাৰে নষ্ট হৈ গ'ল ন? অঁ, এইটো দেখিছে আপোনাৰ গোটেই পাৰ্ট পৰি আছে। এইটো একদম তো জেগাটো 1 বিঘা নিচিনা হৈছে নেকি, ছাৰ? বেছিয়ে হ'ব এইটো। বেছি হ'ব ন? মানে 2-3 কিলোমিটাৰ ডিষ্টেঞ্চত পৰিছে না। হয়। আমি তলৰ পৰা আহিছোঁ, তাতো পাৰ্টছ পৰি আছে। আচলতে জেট ফাইটাৰ ক'ৰ পৰা আহিছে ন, ছাৰ? এইটো এতিয়ালৈকে মই কনফাৰ্ম হোৱা নাই, যোৰহাটৰ পৰা আহিছে। পাৰ্টটো চব যোৰহাটৰ পৰা আহিছে। যোৰহাটৰ পৰা ক'লৈকে যাবলৈ হৈছে, ছাৰ, এইটো? এইটো গম নাপাওঁ। গম নাপাওঁ ন? তেওঁলোকে কোৱা নাই মই ডিটেইলছ। ধন্যবাদ, sir. Thank you. Kini abang ahir tangpik anlo. La jo ekdom la kaipu anta ekdom la mane achulun ekdom panlor si mane atingri mane angkur an anta mane tharle phurlap an anlo. Thorput, thorput. Thorput, thorput anlo. Anlo ahir kangtang. Tangte nangtum theklong laso jet fighter keklo adang chiri isi bak do ma? Chiri isi ta sose. Chiri isi sose de. Chiri isi ta sose ye. Oh. Tame nangtum theklong la jet fighter, oh, jet abet lapuson si theklong ma nangtum? Achet side lo. Mane, a machine along si dolap ga abipin lo ga, achet side lo. Ke kuti si jik jam? Chichi chihijik jamlo mo sete. Koson lo de nangtum achar pen nangtheklo ke me bhari ame karjat ma ma. Oh, an itum arong ana ke lo ta me abang ke kopi ame ma pano ade kethi ong abang ke. Isi break dak system binak mati. Rong pen dak an ko-an kilometer bak dolang ho. Doji kom se kom ta 30 kilometer 40 bak. Kilometer alason bak de. 30, 35 laso along an ke dovekpo. 40 le ave ta. Nangtum chini teng mate pilot ke avelo ke di dak thilot. Pilot abang ke avelo lake. Dak thilot lo ke di. Ok si chihijik jam thang de. Chihijik jamlo ke di. Tame hadak parachute tame alangtum kangjar pusi me theklong. Di. Theklonglo. Ta idetlo bo. Idetlo. Idetlo. Non abang ke nangtum theklong la kai phu ahen same phur tu dalo. Phur daklo. Phur dak, phur dak di. An her kang. An her kangtang thulo. West Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlo pon Lower Amri Terang Nokor Rong Asar ahem along Karbi Honghari Kurusar lapen ke charhipi atum aphan inut along tangka 10,000 achek alu keron amei paman pon. Labangso amei along pen semi aluhi aman pen Amri VDC Chairman Sarthe Lekthe, Treasurer Nurul Teron, Karbi Honghari Youth Association ameiphu Harlison Ronghi, konchunbang Jorsing Kramsa, Amri Rong Asar ameiphu Dorsing Terang atum chetongdun. Laso along Karbi Honghari amei koson pensi ansi pangtang pon thuji ma pusi chethan chimum pon lapen ke labangso 10,000 atangka pen semi kecho taptedet pensi methang ale aphan sai keklem pon thekji aphan semi alanglitum pen than pachini pon thu. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Ex KPLT Welfare Society atum pen Dokmoka Forest IB along chingki chethan lapen ke akimi arpu chebek amei paman pon. Longri Rongpat lapen ke khei aphan kacharkomji pu pen ajok pensi kedamtang arni abang ke ex KPLT atum pen semi risim kangtang pen nangchesonglo. Bonsemi Karbi Anglong along semi monsam dundangji pu pen ajok pensi ex KPLT atum an semi risim kangtang sorkar aphan chehodai lapsi monsam nangchetoklo. Labangso monsam chetokdet pen abang ke ex KPLT along klembangphu bangphi do-an atum pen semi kesung keboi lapen ke sorkar atum pen alu kachetok along pen ko-ansi ke ex KPLT klembangphu bangphi atum kelonglo ma kelongle ma labangso aphuthak klardak pen kechiniji aphan pusi ex KPLT Welfare Society atum pen semi havar along pen semi chingki ajaimek pado ponbomlo. Lapuson thakthaksi kedamtang There niphai pho arni semi ex KPLT Welfare Society atum pen Dokmoka Forest IB along chingki chethan lapen ke arpu kimi chepek pon amei pado pon. Labangso amei along pen semi ex KPLT ameiphu Chairman Ran Rongpi lapen ke ex KPLT Welfare Society General Secretary Godbison Kro lapen ke Kerap Terang lapen ke Ruby Killing lapen ex KPLT Welfare Society atum anta chetongdun pensi sonsuri kesung aboi aphuthak tame chingki chethan ponlo. Lapen labangso amei along pen semi longri mate isi angkang along pen kelang kachari ponji aphan semi puthot akimi arpu chepek ponlo. Bangso arpu kimi kechepek pon along pen semi chedon sar pensi Ruby Killing aphan Legal Secretary lapen ke kelang chariji aphan arpu kimi pek ponlo. Dokmoka pen Vaisong Terang, Karbi Longri Abirta. Lo, pi apot ma dak netum jirpo klembar atum pen bak kachingrum amei along nangtum kahumri dun apot nangtum kadokave aphan akero pilo. Si pini netum dak kachingrum alamthe ke lahelo. Ning 2021 September 4 netum song throk pen Central Sorkar lapen State Government atum along netum lamdon chetok pen pini aningkan pho chok rangrang lo. Si bangso pen aphi song pasangkok pen netum osomar atum kedo kethak keklem kedam kopi koposon ma, bangso alamthe aphuthak si netum kachethan siroji aphan mate bidi suri kachepachoi siroji aphan si netum pini dak nanghumrilo. Pini anpake continue netum nithom kechoklo. First ke Soseng Dhenta lapen Duar Bagori pen Nilip pen Borjan, Bokajan homosti netum damlo. Pen atumi abangke West Karbi Anglong damlo. Pen pini abangke dak Dokmoka lapen Diphu abang netum kepajut dampo, non dak pen dampo. Si netum main thing abangke kaprek akemang thangta ave. Je netum ajirpo atum mamasi case kedolang ma, pen case kejutjelang ma, bangso abirta ra che-en aphan si netum kevang. Pen netum komatmasi government pen akerap kelonglo ma kelongle ma, bangso alamthe kacharju siroji aphan, kachesan siroji aphan si netum nangchehumri si kevang. Si lahelo. MLA kili kethepok hela jok pensi Congress atum pensi labangso kilik along chepahaidunji aphansi chesik chedang ponbomlo. Lasonsi Bokajan LAC pen karjapdun Congress aparty pen Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu Roton Engti ta chesik dingsi dolo. Non labangso MLA kilik ahut ke BJP atum aphan parem vekji pu pen ajok pensi Congress atum semi alliance do pensi labangso kilik along semi chepatedunpo mane chedandunpo. BJP atum aphanta Karbi Anglong pen ke angton masi paren pon-etpo. BJP atum kachari kechokche lapen kechopanglim ajok pensi kedukdet arat atum semi aduk lapen kesung chetong pon nanglo. Laso ajok pensi non kilik ahut abangke kedukdet Karbi arat atum pen semi labangso BJP aphan ning kangsamse kedo ajok pensi rat atum pen semi BJP aphan ke vote jok ponpedetpo. Lapen rat atum pen kaningje pon kemang pon ateng pen jongsi Karbi Anglong along kedo opposition party atum chelangpetlo putangte BJP atum aphan parem vek un pu kaningje pon ateng pensi non labangso MLA kilik ahut abangke Congress atum semi alliance do pensi kilik chedandun pensi Karbi Anglong pen ke angton amatsi BJP atum aphan parem pon-etpo pusi Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu Roton Engti pen pherangke thengno ningje pon. Chingthai chingvai chingthai bomlo BJP hingnodak isi party apot keparem nangji pulo te nelitum aphan, nelitum abangke ready lo, lasi APHLC atum opor chotlo, alangtum ko-ansi ke sacrifice nima, lapen alanglitum ahokpet rat aning kehang along arjap dun nima, arjap dun nima. Congress atum abangke ready lo. Lasi BJP atum aphan paremji pu abangke, lapen isivet dote alangtum aphan keparemji abangke jai. Lapen BJP non Congress atum ta aphrang election, MP election ahut, 2024 ahut a-result ke kalilo nangke Congress atum ta paprang chiklo. Nanglitum ladak boita hini aphong Gaurav Gogoi kevang pen masi theklonglo. Dei, one ave, nelitum tangka poisa ave, angbong tame kam keklem pen, pudhu first kevang ahut ta monit atum nahok tame Gaurav Gogoi aphan welcome lo, Bhupen Mande pen sita. Lapen non dak Den Arong along tame, ladak ke isi convention lo, East Karbi Anglong pensi bisi monit chetonglo ladak ta. Belek adim pen, nelitum ke thik ke 2-3 hajar aphan tame dak chetong ke suri 13 an amuluk pisi chetong. Lalu si itum non abang ke, je APHLC atum abangsi one committee jine. Alliance abang ke dopo pu abang ke, ilitum abang ke ready lo, athema ilitum dode pu ahut tame alanglitum ke, ha Rahul Gandhi punon, ha Bhupen Bora din punon, laso pinon Gaurav Gogoi along ta alliance donang pusi kaike tame damra legan. Lalo alam abang ke. Isi alam ning si binai abang ke, netum ta ning the abang ke lapen BJP ta ning si binai abang ta, 2021 ahut, netum jitu Congress organization abang hadi, grassroots abang netum start dam elang. Netum maximum a-booth committee, polling station along hadi, netum committee ave. Ta non pini arni abang ke along tin ta Congress atum a-booth committee dolaplo, a-BLA dolaplo, a-vote ta chonghun-e, lapen along tin ta booth committee do. Lasi alangtum netum along, alangtum chebohong na chebohong na, Congress abang ke hai do. Lapen dak BJP kerem ni akaron ta do non hu abang ke, Numal Momin. Je Arleng atum along damlo pulote, moitu Karbi jati logot homporko ase. Mur nana bura amar deuta time-ot. Hala Okhomia tamane non Karbi along damlo pulote hedi, hala isi ke junu dak do. Moitu je non Karbi hoi, te Karbi manu harabo lage. Pu lasi, lake dui mukhia muni opportunity muni, lasi both non Karbi ta, lapen Karbi atum ta, Momin aphan ke pangthek nangpo lake, lake je Karbi Anglong ta kethakji pu muni lake. Jitu hala Bokajan pirthe kadokave subdivision an chelang ke hedi, hala jitu Karbi Anglong pen kethakji ke hedi, plan and program along kedo lake. Laso ajoine si bangso haso vote kipi. Pini abang ke la klem un-edetlo, fail lo, lasi bangso ta vote kipilo lake. Lapen Karbi Anglong kedo BJP atum ta, laso alam abang ke matha pasik nang, matha pasik vek nang lake. BJP along kedo along atum ta, laso Momin abang ke lake anti Karbi Anglong, lapen purely anti jitu ladak Karbi Anglong jitu a-plan and program along abang ke, alang ke kematha dam aphi bahir. Upper Daheri polling stations along BJP atum pen semi chingki chethan amei paman pon. Non nangkeleji MLA kilik along pen semi BJP pen karjapdun abangphu aphan ongdung avote pen keson pensi kechepahai pon thekji ma lapen ke Daheri polling stations along BJP aphan koson pensi pahai pon vekji ma pusi labangso amei along semi chethan chimum pon. Labangso amei along semi aluhi aman pen Durbagri Mondol along kejap atum Amaron Terang, Mohendro Lekthe, Maxwell Singnar lapen ke penang an BJP along klem abangphu bangphi atum ta chetongdun. Labangso amei jutdet pen ke longle patta semi Amaron Terang arideng pen pi pajir ponsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Zindabad, zindabad, zindabad. Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Richard Tokbi zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Ako ebar Modi sorkar. Ako ebar Modi sorkar. Ako ebar Modi sorkar. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Upper Daheri BJP karyakarta zindabad. Zindabad, zindabad. Choro lo. Si special booth level visit amei kedamtang Therepo niphai phli pen pangcheng ponsi pini Therepo niphai pho arni abangke Upper Daheri booth committee alongsi bangso amei peman ponlo. Bangso amei paman pon athepi ke kaprek kali, kedamtang apor pen itum ning ingthin isipet pen kedo ason thaksi non kevangji MLA election ahut sitame Upper Daheri along chot kalisi all Karbi Anglong lapen Duarbagori pen sitame mesen pen ilitum MLA election BJP aphan kepahai ponji pu aphansi ilitum bangso amei pangcheng ponlo. Lasi pini Upper Daheri along sitame ongdung nimarli so-arlo atum nangchetongdun pen kevangji MLA election sitame Upper Daheri pen pangcheng ponsi ongdung avote BJP aphan jok ponsi pahai ponpo pu ning kethe alamsi ilitum chethan ponlo. Lasi choro lo, lapen apar sitame Duarbagori chot kalisi all Karbi Anglong sitame ilitum chini BJP lapu-ansi rat akeboi akesung me lang ketangte along an sitame kapachetangdun ilitum theklong. Lasi lason thaksi kevangji apor an abangke rat sitame BJP alongsi dothippo lapen kaprek kaprek opposition aparty along che-osi BJP along kevangji angring thetan hangjang lang. Lasi pini pen pangcheng ponsi kevangji lang arni nangtum Duarbagori along sitame amethang amethang kaprek kaprek opposition party pen che-osi BJP along kevang bangso angthai ilitum thekpon long ikji. Lasi choro lo, pini ladak Upper Daheri a-booth committee arlo pangrumpet penang an a-voters do, alanglitum sitame ongdung pen MLA election ahut pahai rapet nang pu isi jakong kimi alamthe mate ning thin thirklong alamthe nangpidun apotsi choro lo lapen media korte atum aphanta choro lo, kardom. Pini abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.